Dukɔ siwo se nyagblɔɖila mele o la, dukɔ tsia gbɔdɔme. Nyagblɔɖila mele o, dukɔ tsia gbɔdɔme. Nyagblɔɖila mele o, dukɔ tsia gbɔdɔme. Nyagblɔɖila mele o, dukɔ tsia gbɔdɔme. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ ARS. Mawu ƒe yayrae wɔame kesinɔtɔ, agbagba madzemadze. Mawu ƒe yayrae wɔame kesinɔtɔ, agbagba madzemadze. Mawu ƒe yayrae wɔame kesinɔtɔ, agbagba madzemadze. Awɔ wò nazu kesinɔtɔ. madzemadze. Mawu ƒe yayrae wɔame kesinɔtɔ, agbagba madzemadze. Mawu ƒe yayrae wɔame kesinɔtɔ, agbagba madzemadze. Mawu ƒe yayrae wɔame kesinɔtɔ, agbagba madzemadze. Awɔ wò nazu kesinɔtɔ. Agbagba madzemadze. Midi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbiagba. Midi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbiagba. Midi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye ko. Woatsɔ nuwo katã akpe na mi. Midi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbiagba. Midi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye gbagbiagba. Midi Mawu fiaɖuƒe la kple eƒe dzɔdzɔenyenye ko. Woatsɔ nuwo katã akpe na mi. Mikɔ nye ɖe amegaxiwo ŋu. Migana ne woaflu mi o. Ame siwo nye amegaxiwo tsɔ Levi-gbalẽ do le nye alẽhawo ŋu. Mikpɔ nyuie ɖe amegaxiwo ŋu. Migana ne woaflu mi o. Ame siwo nye amegaxiwo tsɔ Levi-gbalẽ do le nye alẽhawo ŋu. Mi nyaɖefiahamemetɔwo minɔ ŋudzɔ. Amegaxiwo ge ɖe alẽhawo dome. Minɔ ŋudzɔ ne miaɖe wo ɖa. Minɔ ŋudzɔ. Amemegã. Minɔ ŋudzɔ ne miaɖe amegaxiwo ɖa. Minɔ ŋudzɔ. Osɔfowo. Minɔ ŋudzɔ ne miaɖe amegaxiwo ɖa. Le nye dzodzo vɔ megbe la, amegaxi nyanyrawo ado. Eye woakaka alẽhawo. Minɔ ŋudzɔ ɖaa. Yo, míaƒe nukpɔlawo, míedo wozã na mi ke va NMRS TV kple Wovenu TV. Havivi vavã yawo se me miela tso Afukpui Agɔɖeke ARS hadziha gã gbɔ. Nenye be míegale ARS hamea mea, hadziha alo hametsitsitɔ kekeake wo dometɔ ɖeka ye nye Afukpui Agɔɖeke. Havivi vavã yiwo se me miela, wonye gbeɖe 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 me hawo yiwo ke nenye be nyaɖefiaha ma ɖo eƒe nɔƒe gã yi ke nye tadzeʋu. Nenye be ha yawo le ɖiɖima, nyagblɔɖila yi ke nye ha gɔmeɖola ŋutɔŋutɔ kekeake tsona le eƒe zikpui dzi. Ha yawo yawo se me miegale, miekɔ ŋku ɖom nyagblɔɖila dzi. Nenye be miase nya vavãwo tso nyaɖefia hamea ŋu, afukpui mi le kple hamea katã godoa, teƒe yawo ko nàte ŋu ase wo le. Amenuvevetɔea, ame tsitsi ɖeka aɖe gale hamea me le Afukpui Agɔɖeke afi. Míage ɖe edzi be wòatu xo na mí Afukpui ƒe dzɔdzɔ kple nu yiwo wònya tso nyaɖefia hama ŋu. Midzi mianɔ NMRS TV kple Wovenu TV kpɔ akpe na mi. Míaƒe nukpɔlawo, abe ale yi míena mienya be míage ɖe hamea ƒe ame tsitsi ɖeka eve aɖewo dzi le Afukpui Agɔɖeke ARS hamea me. Abe ale yi mise havivi mawo nye blema havivi mawo, míage ɖe ame tsitsiwo dzi be woatu xo ɖeka eve aɖewo dzi. Gake hafi míaɖo dze kpli woa, ha yiwo míesea, míadi be míasrɔ̃ nu alo anya nu ɖeka eve aɖewo aku ɖe enu. Ame yi kpe, ƒe yi ke ha xɔ fifia, mía anya nu ɖeka eve aɖewo aku ɖe enu. Le nyaxadzia ye nye Hamegã Isaac Yaka, eh, mía mía tɔgbui eh, Moses Ayiglo ele aƒea me kpli mí kple hamegã tsitsie eh, FK Ablɔni. Eh, nenye be ŋkɔwo medɔ hã hafi wo ŋutɔ woaƒo nua, woayɔ woƒe ŋkɔwo. Ta enumake míage ɖe amegã Isaac Yaka dzi be eha yi wodzi fifia wòakɔ ŋu na mí vie hafi míage ɖe míayi ɖe míaƒe dzeɖoɖoa dzi. Yoo, meda akpe ne Wovenu TV be egbee míxɔ le afukpe agɔ ɖekɛ. Eha yiwo mise va yi. Mawu ƒe yayra ye wɔ ame kesinɔtɔ agbagba madzemadzea. Enye ha yi ke Aƒetɔ Kingdom Bobi trɔ asi le eŋuti le ƒe 1894. Le yi me ke afukpe hadziha le dzadzraɖo wɔm ayi le kɔya rally le Germany. Eha xɔ ƒe 29. O megali o. Etrɔ megbe. Oh, okay. Ee, wosɔ wosɔ ƒoe o. Okay. Ah, míaƒe nukpɔlawo, emae nye Beef History About eha yi ke míese fifi lae. Eh, ye ma amegã gblɔ na mí be ekpalae nye Aƒetɔ Bobi. Eh, míeda akpe. Eh, enumake míayi ɖe míaƒe edzeɖoɖowo dzi. Eh, megblɔe do ŋgɔ be ame tsitsi ɖeka yi ke gale hamea me fifia ye nye míatɔ hamegã Moses eh, Ayiglo. Eh, míaɖe kuku be wòatu xo na mí. Míaƒe nukpɔlawo, eh, eye wònye ele eƒe tsitsi ƒe ɣeyiɣiwo me ta, eh, eƒe gbe magate ŋu ade dzi tututu o. Amenuvevetɔea, eƒe hamegãwo wobɔ ɖe enu yi ke woakpe ɖe eŋu be eh, mía anya nu aku ɖe afukpe ARS kple nu yiwo teƒe wòkpɔ abe nukunudɔwo yi ke nyagblɔɖilawo ƒe nu wɔ wòaɖe wo dzi na mí. Amegã Mose, wòezɔ. Yo. Eh, míɖe kuku wò ŋutɔ gbugbɔ na yɔ wò ŋkɔ ne mí. Yo, meɖe kuku, eyi ŋkɔe nye Mose Ayiglo. Míle míawo nɔƒe koŋ, míaƒe aƒe. Ame geɖe menye ame geɖe nye. Woyɔ gama be Aɖaʋe. Aɖaʋe. Ne ne etso le Mafi Kumasi fia, yie ɖe Adidome. Ayi to gama hã ŋuti hafi ayi ɖe Adidome. Ke gama míle ko eh, ame nye Hamekɔla vevie ye nye Daniel Gbeku. Ke fofonye va ɖoe be yeadzɔ va Afukɔe Agɔɖeke. Ke eƒe mama enye 1946 me. Emi le eme, mi le eme ko woɖoe. Edze edzi. Woku mí tso adidome kple wosu. Míva tsi gbãtɔ mí tsi batɔdɔ. Ŋkeke tɔ gbe míva ɖo ma e akuse. Gatsi gamadɔ. Wo ŋka ne mítu afɔ tso akuse va yi ɖe kpɔm. Ame yiwo nye ɖekakpuiwoa, míawoe zɔ afɔ yi tso Akuse yi ɖe Kpɔm. Ke mía ame tsitsiwo la, woku wo to Wosu me heyi ɖe Kpɔm. Kpɔmua mí dede blia, gama woawo va ɖo. Gama ye ko efia kpetsi ɖe mele woakɔ mí gbogbo gbogbo nini aɖe kpetsi o. Ye wodudu mí míawo mítu afɔ va ɖo. Hɛ ŋutsu ku mí nye Zokli. Ah, míva ɖo Afukpe 1946. Míanɔ woeve. Eh, Fada, eƒe nane le asiwò fiɔ. Wodzi 1931. Magaɖo ŋku nu sia nu dzi. Eƒe gbe hã magate ŋu ade dzi o. Susu ma ta eƒe amegãwo bɔ ɖe eŋu. Enumake mía adze amegã Isaac Yaka dzi be enu yiwo wòxɔ tso mía tɔgbuia gbɔ woagblɔ ɖeka eve aɖe na mí. Le yi me ke amegã FK eh, hã le dzadzram ɖo ne míase enu geɖe aku ɖe afukpe ARS ŋu. Le eƒe 1893 me makɔ ya hafi woava nya la, nu geɖe yiwo ke taflatse egbea agbalẽ ko woata ɖe le go ko miata kpɔ wo katã fiwo la mete va nɔ anyi o. Ema va wɔe be míawo ɖevi yiwo ke mi va kplɔ wo ɖo la, mi va hiã ne nanɔ wo yome alo míati. Ke ɖewo li woe míata wɔ ake nu ŋuti eye be míatete le wo ŋuti. Abe abia nya le wo me ase abe ale ne woƒo nu fie tso eha ƒe gɔmedze ale wokɔ wɔ ʋu va ɖo afukpe agɔ ɖeke le eƒe akpe ɖeka alafa asieke 40+ me. Ke wodze ha gɔme abe gɔme aƒetɔ yi ke kplɔ wo nɔ ŋuti ayɔ be Daniel Gbekua. Daniel Gbeku ye etsi le mayima esɔ nɔ si gake womedzi vi kpɔ o. Womedzi vi kpɔ o ta eƒe mamla ale kɔnu veve ale nɔ dzi le tadzeʋu abe ale wowɔnɛ ene. Awɔ kɔnu na ame yiwo ke le vi dim. Ta Daniel Gbeku kple srɔ̃a wozɔ mɔ tso afukpegie woyi le tadzeʋu abe wova yi to kɔnu ma me. Abe ke wogbɔ va nukutɔe medidi o ko Daniel Gbeku srɔ̃ fɔ fu. Ye wònye nukunya. Ema ye wɔe ye kɔ hame ƒe gɔmedzedze kple nu yiwo katã va dzɔ ƒe gɔmedzedze. Abe wo ame yiwo ke wo ame yiwo ke wonɔ ema yi ma hafi ha dzɔ gɔmea, woɖo ŋku ame ɖewo dzi ma na mianya ale. Abe ame yi sie David Mensah yi ke nye hamegã ɖeka yi ke meva nɔ anyi o. Moses Ayiglo yi ke kpɔm mi le fie. Samuel Ayiglo. Flora Ayiglo. Paul Ayiglo. Jonathan Bobi. Carolina Bobi. Simon Sokpoli. Lawrence Sokpoli kple Hiob Wayo. Nicodemus Alife. Emma Avatsonya. Abraham Agbo Boti. Godwin Kɔwuvi Medzigo. Noah Soku. Noah Home. Wo ame mawo wowoe dze eha gɔme le ema yi ma. Ale be wo viwo kplɔ wo ɖo. Ale be hamie gɔmedzedze kple hadzidzi. Hamie gɔmedzedze kple hadzidzi. Ta wo nu sia nu la, enye hadzidzi. Wotsɔ hadzidzi kɔ wɔ nu sia nu. Wotsɔ hadzidzi kɔ wɔ nu sia nu. Ta wosrɔ̃ ha. Eye ne woyi tadzeʋu la, woƒe hadzidziwo abe ami se nene yi ke woawo koe nɔ papa ŋuti dzie ha wɔ nu sia nu. Woƒe hadziakplɔla le ema yi ma yi ke nye Jonathan Bobi. Jonathan Bobi ma, ame yiwo katã ne meyɔ fia la, wo katã wozɔ amenyinugbewo. Ke Mose Ayiglo ye ke kpɔm le ge ye ko nye ame ɖeka yi pɛ ko susɔ le wo dome va se ɖe egbe. Medakpe. Wo be abe ale ne ame do ŋɔgbɔwo gblɔe nenema wòle ye ma. Mía dzilawo wodze ha ya gɔme tso amule nu. Ale gama wonɔ hadzidzi ƒe gɔmedze wo tso. Ke nu yi wogblɔ ne mí míese nye be wotu afɔ tso kpeta ɖe gɔme kple teflekɔƒe hafi va ƒo ƒu ɖe amule nu hafi srɔ̃ ha. Ke le woƒe hadzidziwo mea, ewɔe be nu sia nu ɖe zɔ. Le ema yi wona mínya be eyi ne tsi ɖɔ ɖe amewoa, hafiela Jonathan Bobi ekplɔ afukpe hame kple ebla. Du ve mawo ye wòkplɔ abe hadzihawo wosɔgbɔ menye hadzihavi o. Eya ta nenye be woyi nuwɔƒe la, wo nuwɔnawo woɖi ezrɔ̃. Wogana mínya be le ƒe akpe ɖeka alafa asieke 70+ mea, egbe tso dziɖuɖu gbɔ va na Nyaɖeɖefia hamea be gbɔgbɔ vɔ̃ yiwo katã tsitre ye wɔe be dziɖuɖuwo mete ŋu anɔ eƒe Osu Council oa. Hadzihawo yiwo kpɔ gomea, afukpe hamea le eme. Kpeve, Papase kple. Kpedzeglo. Hadzihawo kpɔ gome le enu ke Osu Council ma. Eye wòle ale ke wònye se kple ɖoɖo na Nyaɖeɖefia hame be hadzi aleke manɔ nu vowo ta awu ye wotɔ le ema ye nye black and white. Woƒe hadzia nye rope ye nɔ wo si hafi wokɔ wɔ dɔe. Mise be nenye be woyi ɖe azã me nenema, ne ma ƒe ame le nu fiam ʋuʋuʋu wòbe afukpe hamie, afukpe hamie ɖe de tsi ve me nɛ. Le nu ma ta eha ɖe Jonathan Bobi kpa wòle be hamie blibowo katã ne woasrɔ̃e gake la womete srɔ̃e o ye dadalawo katã nye ŋunyɔ na Yehowa. Le ma yi womema ɖe dzi kukluklu ale o. Eho ho gɔme ye wonɔ ye enutomie me sɔgbɔ ale kpakpakpa o. Ta magblɔ be enya sɔ yi ke le nya gbɔnye yi ke. Yo, enukpɔlawo, edzeɖoɖoa vivim ale gbegbe. Mi le nu srɔ̃m hã. Megawɔ nuku na mi be hadziha yi mi kpɔ wodzi ha va yi fifi le afia. Míagblɔ ko be yewoe de castle ʋu eye gbɔgbɔvɔwo va xɔ teƒea. Hadziha yiwo dzi ha fia yewoe de. Yewo hã wonɔ hadzihawo me hafi woʋu castle la nu. Egɔmeɖeɖe kpuie nye be eye wònye be afukpui agɔɖekɛ hadziha enɔ eme kɔ eye hadziha magale te nu gbe kɔ. Efe be yewoe ma alo be miawoea? Be miawoe de castle la? Aha, ta amenuveve bliboe, dada bliboe wònye be nenye be wole hametsitsiwo alo hadziha tsitsiwo yɔm le Nyaɖeɖefia hame mea, afukpui enye wo dometɔ ɖeka. Ye ma megã gblɔ be le ɣemaɣiwoa, ne nyagblɔɖila ŋutɔ nu fiam kakaka ʋu neɖo teƒe ɖe kɔ be afukpui ne dzi ha. Ta le míaƒe research nu hã, míese egɔme be togbɔ be hadzihawo sɔgbɔ gake nenye be míeyi azãma alo ame tsitsiwo yi azãma, afukpui te dzina ha be zi eve zi etɔ̃ hafi azãwo nɔ. Amegã, ele mea? Ele me. Ele me. Aha. Togbɔ be hadzihawo sɔgbɔ hã gake ɖe woƒe nuteƒewɔwɔ ƒe hadzidziwo ta, wote yɔna wo zi eve zi etɔ̃ hafi azã ewuna nu. Amegã gblɔ hã be ha vevi aɖe yi ke haŋgɔnɔwo nɔ ɖoɖo wɔm be wòanye anthem alo wòanye ha gã ne hamea katã yenye dadalawo katã nye ŋunyɔ na Yehowa. Hadzihawo nɔ dzadzram ɖo le ɣeyiɣi nyuietɔ dzia, míana mɔnukpɔkpɔwo be miase ha ma, miasrɔ̃e. Ɖo ŋku dzi be woƒe nu TV ye ko nàte nɔ nya yawo katã sem le. Woƒe nu TV ye ko nàte kpɔ nya ɣaɣla, nya vavã yawo katã le. Eya ta miyi dzi mianɔ mía kpɔm. FK Ablɔni aƒo nu tso nukunu ɖeka eve aɖewo yiwo either be ekpɔ teƒe alo esea wòabɔ na mi. FK ele gbɔwò. Nukunu yi ke ne Mawu ƒe ame wɔa, Mawu ƒe ame la, gbɔgbɔmeme ye wònye. Menye ŋutilãme nya mee wònye o. Gbãtɔ tso Anyako. Míese be bokɔnɔ aɖe li legba le teƒee. Na wonya be ne wova ho legba, wogbe. Ena ŋkekewo abe dzinu, wogbe be yewoma ahoe o. Ke ye ko ya ho wo gbedoxɔ le gama. Ale be ɣeyiɣi va de ye wòkpe ta dukɔwo katã. Míawo ŋutɔ míe Mawu ƒe ame wɔ nu le viviti me o. Nu ye va dzɔ koe nye be dukɔwo va ɖi anyi. Ke nu ye míse koe nye be eɖe afɔ ɖeka, eve, etɔ̃, wòtɔ afɔ legba ko legba ŋutɔ ho. Míegase be Mawu ƒe ame gbɔ ɖeɖe do le ɣemaɣi yi ne wòatu ɖeɖe do duɔ. Etiam nye du gbãtɔ hafi ɖeɖe do va li fifi le afia. Wobe taya le ko va gba. Eke ko ku ke le anyigba do gbe la ʋuu kɔ nya ke ke nya ƒu taya ko. Ye ko ya gbugbɔ ge ɖe taya. Eya ge ɖe taya. Wow. Míegase be nui dzene ɖeɖe do du ye le mɔ dzi dze ɖe hã. Dzene aʋa ma kpɔvi. Eyi na aʋa ma dzɔ ma ƒe ame ɖe ɖokui le gome wlɔ ɖokui kura o. Ye nye ame yi ke lé vuɔ. Gake aƒetɔ aɖe va tsitre le ŋutia. Meɖe na aƒetɔwo o. Mínya be gbɔgbɔ koe le edɔ wɔm. Ta Mawu ƒe ame la menye ŋutilãmedɔwo ye wòva wɔ le anyigba dzi o. Gbɔgbɔmedɔwo sɔŋ ye wòva wɔ. Nye nukunu ye wonye ame sẽe ma. Gaɖo ŋku ɖeka va le dzi ne mi kɔ kpe ɖe ŋu. Eh, enuyiwo enuyiwo miagase nye be dɔyɔyɔ. Eɖo dɔyɔƒe. Ta mɔƒe ƒe nuɖoanyi ne míanɔ gblɔ fia. Wo sugbɔ. Menye nya vi o. Wo akpe ne wove nu TV. Papa ƒe nukunudɔa, míwo ame yiwo ke mízu ɖeviwo la geɖewo la míxlẽ wo le agbalẽ me. Biebie nɔ bie fie le nukunuwo ɖɔ ŋutia, magblɔ batɔ. Batɔdɔa le yɔ be deʋe. Deʋe ma enye batɔdu sisiwo dometɔ ɖeka. Ale be nu ye dzɔ ko nye be da koe ɖua ame le du ma me. Abe ne da ɖu wò koa masi agbe o. Abe enɔ dzi ame kpli nɔvie le gbe ɖeka hã da ɖu wo le nue me ame kpli nɔviɔ da ɖu wo le du ma me. Ale be enya va do vɔvɔ̃ amewo ta ʋuʋu le dua me. Abe ma yi ma mía tɔgbuiwo wo nanɔ ale la ne va wɔ abe ame le bi anya ŋuɖoɖo nɛ la wogblɔna le ŋuti. Ta mía tɔgbuiwo la womehe le megbe klɔ ke na ame tsitsi aɖewo tso le batɔ deƒe tso hamea me. Woyi wo gbɔ hena aɖaŋudede. Wolɔ̃ le dzi be yewoayi le tadzeʋu. Ta woyi tadzeʋu ale be yenye papa ƒe batɔ yigbadzi vava. Hafi ne batɔ hafi ne papa nɔ ava la, ave yi me ye wòva gbã. Ne tso le ave yi me ne ɖo mɔlugblea dzi gama. Kafi na ge le Alinko filling station la, anyigba ma katã le gama. Mi se be papa yi ƒle anyigba ma le katã le gama. Papa yi ƒli. Ta ema yi ma yɔ ɖo ave yi me hamie gɔme. Ta ave yi me hamie kura si wu batɔ hamie. Ta ave yi me yɔ nɔ. Le ave yi me la, enye nana nye gbɔ ne nye be nukunu ale dzɔ. Le ave yi me lorry park gama. Be ale ke ko nyagblɔɖila yi le dua le me dukɔwo ƒoa ƒu le ŋuti la, wobe nenye be ewɔ ame aɖe ne ele ɖiƒoƒo me la, megava gama o. Abe ɖekakpui alewo wotsi to abe womexɔ le gbeɖeɖe dzi o. Abe le enuwɔwɔ vɔ megbe la, ivi le gama la, papa gblɔe be ɖekakpui ma ɖo to alewo woge ɖe yewo dome ta ne woɖe wo ɖokui le go. Ne woɖe wo ɖokui le go ne Mawu nu wòave wo nu ko le nyateƒe la womeɖe wo ɖokui do go o. Le eŋufɔke la, dɔléla le dzɔ dzi. Dɔléla le dzɔ dzi ale be amewo va ɖo ŋkui be nyagblɔɖila gblɔ nya aɖe ye ta ne wokplɔ amewo kɔ yi abe wokplɔ ɖekakpuiwo va yi ye woyɔ dɔwo. Gama woyɔ tso hafi woyi le deʋe. Ta le deʋe ƒe kɔnu yiwo katã ne wowɔa le nuwɔwɔ la, wobe woka anyigba, wowa ka anyigba tso go keme dzi kɔ va go ye dzi va kɔ wɔ kɔnue. Wova ka anyigba tso batɔ go ke dzi ale kɔ va deʋe nyigba dzi le tɔgodogi ale hafi va kɔ wɔ kɔnue. Ta since ke ne wowɔ kɔnu ma koa, ye ko evɔ eda megaɖu ame le du ma gbelegbele hɔn. Ye ta le kple woenyie ma yi ke ne batɔtɔwo ɖu eƒe 50 zã ye woɖe nya yɔ le goa, eme kɔ ne mi be enuyiwo yi dzi va se ɖe gbea eda megaɖu ame le ke kpɔ la enye nukunu aɖe yi ke dzɔ le batɔnyigba dzi. Emɔ ye tso le batɔ kɔ yi le meƒe. Emɔ ye tso le post office ʋu kɔ ge le meƒe. Emɔ mae me ne ma mɔ nɔ o. Emɔ ma menɔ nenema o. Ta papa ye tsa tsitre le etsa tsitre le le Tɔŋu Rural Bank ya. Wo ŋkume gama abe wòdze ŋgɔ ewodzeƒe. Ye wowɔ kɔnua le gama ye wozɔ ye wogblɔ be gama la va zu mɔ. Gama la va zu mɔ. Egbea gama zu mɔ ye wo ye wotɔ ma ye meƒe kple batɔ la ye mɔ ma ye wowɔ mɔ va se ɖe egbea. Ta ne enya bubu aɖe li ku ɖe papa ƒe nukunuwɔwɔ ŋutia, woli gbogbo gake mata ɖo ŋku ekewo dzi gbɔ. Akpe. Míaƒe nukpɔlawo edzeɖoɖoa evivim ale gbegbe. Nyateƒee wònye be egbe hafi eme kɔ nam be ne tɔ ŋutɔwo wosɔ gbɔ ɖe ARS ma, nukunudɔ yawo ye ma enyanuɖelawo gblɔ be enyawo sɔgbɔ yewomate ŋu agblɔ yi katã o. Nenye be wobe emɔ aɖe li alo du aɖe me li eda ɖuna me, nenye be eda ɖu ko matsi agbɔ o. Gake nyagblɔɖila va wɔ kɔnu do gbe ɖa ko eda megaɖuna o. Kple nukunudɔ vovovo yiwo katã miese yi ke nyagblɔɖilawo ƒe nu wɔ. Nyagblɔɖilawo ƒe nua edze eye wòhiã be míanɔ ŋku ɖom edzi ɖaa eye nyaɖefiaha ma anɔ te maʋamaʋa eye ha ma magba hã o. Míeda akpe be miekplɔ mí ɖo le nuwo katã me. Dzeɖoɖoa vivim gakea miawo ŋutɔ minya be nyadzɔdzɔdɔwɔlawoa game dzie míenɔna eya ta míado taflatse be míakɔ gbetɔ ase fi. Nenye be hafiala le redia akɔ hadadalawo katã nye ŋu nyɔ na Yehowa vɛ. Nenye be le ha ya sem vevitɔ ewò nyaɖefiahamevia, nànya be papa ƒe ha vevitɔ wo dometɔ ɖeka ye nye ya. Either be wonyee womenye o, ne wodzi tsugutugu nenema, míasrɔ̃e le mɔ dzi. Ele akpe dem na ɖe amenuveve gbogbo gã yi ke etsɔ ƒu gbe ɖe mía dzi. Etsɔ afukua gɔ ɖeka hame gblẽ ɖe ŋkume ale si nelé ɖe te. Tso ɣemaɣi. Va se ɖe fifia. Ke wò dukɔ yiwo tɔwo yiwo kpɔ dzideƒo eye wolé hame ɖe se hele ŋutidɔ wɔm. Woawoe nye gaƒo ƒu mí eye nàna wò amenuveve nanɔ wo dzi be amegbetɔ aɖeke megblẽ vodada o. Ne wode vo hã nàtsɔ nu vɔ̃ ke wo, nàna be woanɔ sesĩe. Ale wolé wò nya ɖe te hele edzi zɔma, Mawu nàna wò yayra nagba go ɖe wo dzi, nàna agbe didi wo nasu wo si. Amen. Agbe ma nesu wo si. Amen. Nàna woƒe agbenɔƒewoa nayi ŋgɔ. Amen. Gbenɔƒewo neyi ŋgɔ. Amen. Nu ye dim wole tso gbɔwòa, Amen. nàna be wòava eme na wo. Amen. Woanɔ dedie ne woƒe nu kple dzidzɔ. Le Yesu Kristo Ɖeɖe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Ale gbegbe Mawu lɔ̃ ARS bena míele viviti me wɔ. Lɔlɔ̃ si wotsɔ na Israel-viwo la, lɔlɔ̃ ma wotsɔ na.